Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E manúiccúare kissú Rohingya ókkole Dhaktor Bocír hoó, lekin beci bák Rohingyaye, beci issá Rohingyaye Azim Bá Bocír hoó. Toi mui nize yó hoói no farim hók sóiyi honnán. Sóiyi honnán hoói no farim hísabe, mui no sinom hísabe. Beci báke zendán matá yían matán dóriba Azim Bá Bocír hoóiyore. Toi kilif yíanor juab de uggúa moloi sábe diya dehóra uottú, 4 minit 2 sekend ekkán, 1 minit 12 sekend ekkán, 1 minit 39 sekend ekkán. Moloi sábe kúb cúndor gorí juab diye. Íbar juab maze uba zodi akol bon insán óile, Azim Bá Bocír hoó de íba zodi akol bon insán ó, íba e moloi sábor juab maze íba buzí faribó. Aññí kiyá no zair, baral. Aññí fura Rohingya koum zin social media maze onora hóbor hóbori fúno, ar hóbor hóbori hoó. Bekkún loi mukatib. Aññí nicóttu kissú kilif di diya, Borma hotá mai hotá hoi diya, íba óilde Mog baigor uggúa zimmadar. Tuñí nang diya de, Mog baigor ókkolor uggúa zimmadar íba. Tóile e kilif ín Azim Bá Bocír sábor adde, Amerikar Sóit Alom hoó de no onora, Cóitan Alom, íbar adde, aró zin Mog bagi ókkolore support gorer, Rohingyare Rohingya hoiyóre hók dibo, Mog bagi ókkole Arkanore Mogor dec banai faille, en hoiyóre zin Mogore support gorí zar, Mogor paper maze ere hotábattara hoór, ítarare ekkán fúnai diyo. Hámaká fúnai diyo. E kilif ín personal maze foóñsai diyo. Ítarare honó torjoma gorí diya no foribó, ítara Borma hotá Mog hotá buzé. Zone ítara torjoma gorí diya no foribó, ítarare e kilif ín fúnai diyo. Kilif ínor maze Mog bagir zimmadar íbaye ítarar akéri plan, Mog bagi ókkolor akéri planor hotá eçé hoi félaiye. Íba, zibáye hotá hoiye Mog bagir zimmadar íbaye, manas íbar andaze hoódde no hotá ín. Ín fura Mog bagi ókkolor planor hotá eçé íbaye hoi félaiye de. Mog bagi íbaye hoi félaiye de. No hoito. Íbar hás maze góliyore Rohingya maincé íbare guccá tuli diye. Guccá tuli diye, nile bái íbar Rohingya to tomai nai hoiye te, Rohingya fura duniyait uddá nai. Engori tecera ere hotá hoór, Rohingyare de asé ítara Min Aung Hlaing ore ba dumraiyore Arkanottú Rohingyare duniyait uddá mitai félaibo. Rohingya hoóde ki gorí sai tak, añára Mog bagire córmai di. Rohingyare age zaiyóre ki gorí sai tak, Min Aung Hlaing ore dumrai baade Arkanottú tuáñrare ki gorí sai tak. En hoiyóre zate hotá hoiye, yíanottú Rohingya hoóindottú boddac no óiyore de asé ítare bura bála hoi de yíanottú, ítar hákikot bekkún neeli giyé de. Buijjó né? Mog bagi ókkolor hákikot zin tarar plan program banai asé, bekkún íte guccá táiyore hoi félaiye de. No hoó de hotá ókkol. Rohingyar mutallek tara zibá plan banaiye, age zai ki goríbo de, Arkanore Mogor dec banai baade ki goríbo de, zibá plan banaiye, ín ítarar bútottu neeli giyé goi. Hákikot neeli giyé goi, buijjó né? Etolla hoóidde, Mog bagire zara support gorer, Azim Bá Bocír sáb óite loi, Amerikar Cóitan Alom sáb óite loi, buijjó né? Zedúne Mog bagir paper maze ere hotá hoór, ítarare kilif ín fúnai diyo. Kilif ín fúnai di baade, tara fúni baade, buzí baade, tar baade yó zodi Mogor sáñt de óile, tóile buzá foribó de, manúic ín Rohingyar ham goródde no. Ar Rohingya hoiyóre Arkanor zobinor maze de asé uggúa koum basi táibolla, Arkanor uggúa hókdar, ítara Arkanor maze oinno oinno koumor dilla de asé, Rohingya koum zaiyóre bosabas gorí fare fán, ítara yían sáñt diye no. Ítarar moksod óiye de Rohingyare tobah de borbad gorí dibar moksod de yían. Koumor muúntu zahir zaibo goi. Hotá ín fúniyore, buijjó né? Hotá ín fúni zate tara lori no aidde óile, Mogor plan program buzí no faredde óile, ín ítarare buzá foribó de, ín koumor ham goródde no, koumor de asé murubbi no, koumor kiccú no. Ítarar hotá age zaiyore koumottú fúnai no foribó. Buijjó né? Endilla buzá foribó. Toi aññí abbáro hoóir, ere gurbo sa aññí kilif, edún kilif ín don, bála no, tar baade diyé de, kilif ín, ítara hoggúa maincóre foóñsai diyo, take ítara buzíyore, Mogor plan ki? Age zaiyore Moge zodi Arkanore Mogor dec banai faille, Moge ki goríbo de yían? Ere clear gorí hoi diyé de. Buzó né? Ín no hoó de hotá, ítattú guccá aiccé, guccá sáñte, ítar de asé raz hotá zahir gorí diyé. Hotá buzó né? Wa jazakumullah khair. Hámaká ín Azim Bá Bocír sáb adde Cóitan Alom sábore hámaká foóñsai diyo. Aró lamba óit fare bái, de asé, ziyán zorurotor hotá yían edit goríyore koum foijjonto foóñsai de, take koum buzót aiyók. Ó fura Rohingya koum, aññí onoráre ekkán hotá hoitám mone hoódde, añára onorá musolman no ni, kolma foijjé de musolman no ni, kolmaye ki hoiyé? Uggúa musolmane ekkán hotá hoiyé, íba biccác diyóre hoiyé. Íba musolman hísabe, tuñíyo musolman hísabe, mumin íbar hotáre tuáñttú biccác za foribó. Zodi biccác no zodde óile, tuáñr bútore imanor hóloli asé, to tuñí pakka imandar no, en hoó foribó. Iín mui hoómodde no, Allar Kurane, Allar nobir hádise hoiyé de hotá, mui fúinno hísabe onora bekkúne zano. Zará Islam, din Islamor dórmor mutallek onora zará study goijjó, zará mane zano, buzó, tará bekkúne zano. Uggúa mumine zodi biccác diyóre ekkán hotá hoódde óile mumin hísabe, tuñíyo mumin hísabe, íbar hotáre biccác za foribó. Ói e manúic óiye, ettóttor sóun goríyoré, ettóttor kosóm háiyoré, íbaye hodin hoódde hotá, yar age hoiyé bout bar endilla onoráre. Hotá híinore biccác za no foribó, mor báiyain, dehá zai. Hotá híinore biccác no goró né ki? Íba mumin hísabe, tuñí mumin hísabe, endilla endilla zodi sóun gorí, ettóttor wada gorí, ettóttor kosóm háiyoré zodi, Allar kosóm háiyoré zodi biccác zodde óile, íbar hotáre biccác gorá no za né ki? Hámaká biccác gorá za. Toi añára biccác zará no zair, ítarare ki hoó foribó? Tuáñttu imanor komzuri, tuñí pakka musolman no, en hoó foribó. Íba aññí mone hoilé, íba mone hoilé aññí. Íbar hotár uore tuáñttu ekkin biccác no lager né ki? Ar íba uggúa manúic. Aijja Rohingya ókkolore aijja no to. Rohingya ókkolore genocide gorí din aijja no to Arkanor zominor maze. Borma azadi faibar age lóti, 1942 lóti, e Mog ine cúru goijjé de Rohingyare genocide gorá. Buijjó né? Te añára hoddúr gorí faijjí? Añára iyót táki, Arkanor zominot táki, añára ki gorí faijjí inore? E manúic cúa eddúr durottu zaiyóre, nizor koumor dorot loi, nizor din Islamor dorot loiyóre, e manúic cúa zaiyóre, engori juddo-jihad gorédde, nizor hókolla de, nizor zominolla, nizor din Islamore, Arkanor zominor maze ar moto noiya gorí tuthong goríbolla. Hé, endilla goríyóre, edún kosóm hái háiyóre nizor koumore biccác zodde óile, e manúic íbar biccác za no foribó, sai, báiyain hoó sai. Sai, báiyain hoó sai. Ar endilla manúic íbar hotá zodi biccác no zade ítarare ki hoó foribó? Aññí munafik beiman no hoóir. Tuáñr bútore imanor komzuri asé, en hoó no foribó. Íba aññí ói. Aññí óileyo añár bútore imanor komzuri asé. Kiyólla híba mumin, zibáye Allar kosóm gorí aró hoór, híbaye mumin, tuñíyo mumin de sára, etolla tuáñttu hotá inore biccác za foribó. En, zará biccác no zor, aññí óileyo, aññí nizore nize hoóidde, añáttu imanor komzuri asé. Tuáñttu, onottu imanor komzuri asé de tolla, e hókor jomator hók hotá híin biccác no zodde, en hoó forer. Hotá buijjó né, mor báiyain? Tar baade ki munafik beiman ókkolottu hotá híin ki asór óibo né no óibo? No óibo, ehóno no óibo. Etolla aññí uoror kilibot hoiyí, mor báiyain, ettefak óiye de dur. Maincóre, Rohingya ókkolore, zar bútore iman asé, tarare ettefak óiyan hoó no foribó, guzaraiyó no foribó. Incállah, biiznillah. Zeto dhoilla ducmoni goríbe gorgói, tuáñrar plan program bekkún fel ói giyé goi. Zará hókor jomator mane hélaf asó, onora nize nize báfi zo. Onora no goróde ham nái, no goróde ducmoni nái, no goróde plan nái. Tar baade hókor jomator honó tobah borbad gorí faijjó né? No faribá. Kiyólla íbar uore Allar rahmot asé, íbare Allaye hefazot goríbo, Allar wada. Hotá buijjó né? Dinottú dine aró ítara powerful ódde, strong ódde. Ítara zedún hátiyar tuñí ar de aññí kini di no fari. Íba hoilde, Hafez Ataullah sábe hoilde, Allar gabi modot aibo, gabi modot aiccé de, ó Rohingya ókkol, bekuf ókkol, onora no dehódde, gabi modot aiccé de, incállah, biiznillah. Ze dukkún saman, Allaye gabi modot goijjé tarare. Tuáñra sóponot no dehóin. Yar age ki ókkole, tonzim ókkole, hotá buijjó? Musolman óiye de óile, tuñí Rohingya óiye de óile, tuáñr Arkanor zomin hók lage de óile, maa boinore zulum goijjé de, inore bodola de óile, tuáñr mone hoó de óile, hókor uore aiba. Hókor sáñte ham goré de, tarár botá sáñt diba, incállah, biiznillah. Ar zodi no dór de óile, tuáñr bútore iman nái, tuñí musolman no, tuñí Arkanor Rohingya no. En hoó foré. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyóre hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Eçé Rohingyar ettefakor hotá yián hoité gile, biccác goró, añár zindigir maze añáttu buddí óiye lóti, Rohingya ókkolor moidanir mehénot dekír, diplomasi tái golar didi asé, Yurop Amerika óite, bout dhoilla bout dhoilla diplomasi nái niya. Kiyé feçor diplomasi ar kiyé koumor kamurir diplomasi gorí, koumor de asé besakina gorón. E diplomasi dekír, tolla yían de nang eri mana to bekkín dekíra. Ze tarík lóti buddí óiye, e tarík lóti e hotá lofzó íba fúne edi Rohingya koum ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó. Aijjó hazor manúic, hamor manúic, hom doccúa manúic ettefak ói no fare. Zará ettefak hoó, íba ek nomboror munafek. Ehón endilla hoó, hotá hoó. Er bútore aññí así, aññí fore to gom de no. Ettefak ó en hoó de manúic íbar bútore motolob rakí, moksód rakí, ettefak ó en hoilé bái, yíanor maze Allaye borkot dibo né, tai hoó sai. Honódino ettefak óiye de dura. Ehón diba dekír ettefak lofzó, íba ettefak ór maáni, maáni to bála, ettefak ó yían to bála hotá. Lekin dekídde zará ettefak ó en hoór, manúic ín de asé dilor maze feñs rakí, ítarar plan program adda hottú de asé banaiyóre, í koumore keéngorí eçé saiyór bútore, añárar planor bútore, holor bútore golai faijjum. Keéngorí hás gorí moidanor maze asé de, koume banaiyé de, tonzim híbare tobah de, borbad gorí di faijjum. Ítara ei moksód íba loiyóre ettefak ó en hoó de. Dekódde né, hás gorí kempor mosola. Yar age hoóbbar fúni ettefak ó, ettefak ó. Ettefak ó hoiyóre aijja ende eddin zai no tore. Ende haçahaçi maramari cúru. Honó maitte, hé, ettefak óiyore honó abas tuille, ettefakor abas honó tuille, ítara íbare de asé, cingori félaibo. Maincóre cingori bolla íba moidanor uore honó asé, honó mail óiye. Háttu hondilla abas neiler. Einor forok gorí bolla, ítarattú ein manúic inor dóri dóri de asé, action loi bolla, mari félai bolla, ettefak ó hoiyóre abas dede. Kiyólla oinno plan zin accíl, moidanor de asé, hókkor jamator torfátte borbad goríbar plan in bekkún fail ói giyói, ítarattú bekkún céc ói giyói. Ehón noiya noiya step ókkol loiyé de. Yar age to hoilam hotá yián bái. Buzón né? Te ehón ettefak óiye hoódde hotá, ettefak ó hoódde ar fúna no forer. Hákiyot hotá ki hoó bái? Óiye de durme kafi. Ettefak óiye de durme kafi. Ziba halal adde haramore sine, hók adde batenore sine. Ziba musolman zar bútore iman zorra bor asé, Rohingya, híbare dawot diya no foribo. Otomatik híba ai zaibo goi hókkor uore. Allah adde Allar nobi hoiye torikar uore zeto maze be iman ainne, kolmai ki hoódde, Allah ki hoiye, Kuran Corif Allah ki hoiye, Hadis Corif Allar nobi ki hoiye, Allar nobi practical lamiyore moidanor maze ki goijje hókkolla buli. E din Islamore duniyar maze félai bolla, ze hínore din Islamore study gore, híbare ettefak ó en hoó no foribo. Buijjó né? Íba otomatik ettefak ói hókkor uore ai zaibo. Bái, buijjó né? Yián ar ahéri buza. Mumika zedún ettefak ó hoiyóre, ya zen kemor maze dhuwa bisi ettefak ó, ettefak ó, yó, ze besara hoile besara bar ken hon halot goijjó só. Íbar hon halot goijjó só. Íbar kosuri ki? Ettefak ó hoidóri, hókkor uore ai hoidóri, besara dóri hoilla goijjó só. Te héndilla gorí bolla, ettefak ó hoiyóre asé, hone abas tule, manúic inore ítara duniyaittú hótom gorí bolla, furai félai bolla, ei ítara ettefak ó en hoó bade. Buijjó né? In ítara noiya noiya plan ókkol. In zedin abas tulle edin hoilam de hotá in. Te in ar buza mozin ettefak ó hoóde hotá íba honodin ar mumika hoó no foribo. Zar bútore iman asé ek zorra bor, íba otomatik hókkor uore ai zaibo goi. Hókkor uore aiyé de Allah, Allah de Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore ai zaibo goi. Ai zar age hoiban, híbare dawot diya no foribo bái, buijjó né? Te Rohingya koumor, fura Rohingya koumor hoiyé de. Ze zendilla hoibo hók goi, ze zendilla goribo gorok goi. Allah subhanahu wa taala bekkúnore demak diye becar ehón. Bekkúnore demak diye. Bekkúnore demak diye. Añára musolman hísabe hók adde halal hámaká añára forok gorí fari. Hotá buijjó né? Musolman hísabe din Islamore añára hámaká study goríyo. Din Islam ki hoódde, kolmai ki hoódde, Allah ki hoiye, Allah Kuran Corif ki hoiye, Allah, Allar nobir hadis maze ki hoiye. In bekkúnore study goille, ó hoódde hoódde rasta uán. Yián moidanor maze asé yián. Buijjó né? In ze zar bútore iman ek zorra bor asé. Zattú Arkanor zomin loi ador muhabbot asé. Zattú din Islamor hún zar bútore asé. Ítara ettefak ó, en hoiyé abas diya no foribo. Ettefak ó hoiyóre endilla power twenty asé, duniyar muúntu aiyóre de asé abas donor mani, íba nizor jan nize baze hótarat félai de endilla lok, yar age dekí de. Endilla guzori guzori ettefak ó hoódde íbar janor hótara dekí de, nizor koumor bútore munafek ókkol beci asé etolla. In añárattú cúwa sáñte, hé, zendilla Allar nobiye de asé, hoila cúru cúru din Islamor de asé, cúwa sáñte félaiye, sokawoti sáñte, añárattú sokawoti lail diyóre za foribo aijjokol, buijjó né, akéri hotá óilde. Ar Rohingya ókkolore bekkúnore Allah buziyóre hókkor uore aibólla Allah taala toufik ata gorí douk. Ar baki gine zendilla óibo goi, zettór elomdar óibo goi, zettór laik óibo goi. Hotá añí yar age hoiyí, zettór koumor buzi óibo goi, zettór elomdar óibo goi. Íba hotá añára luwa forode yían loiyum de, luwa no forode yían no loiyum. Íbar gari no diyum. Íbar Allah hedayet gorouk, en hoiyum de, buijjó né mor bái? Yíanor maze faida de ki de añí. Íbar fisá laiggó, tuáñr nizor janor hótara, ar tuáñr koumor hókkor inor hótara, buijjó né? Etolla hoóide hínor fisá ar no gorí. Añára to ziyán gorí, yían gorí. Allah bekkúnore buziyóre hókkor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.